warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Firmansyah dengan NIM H43220904. Di sini saya akan menjelaskan rangkaian elektrik pneumatik dengan yaitu rangkaian LED dominan on. Untuk rangkaian pneumatiknya sendiri, dari regulator kita masukkan ke inlet valve 5/2 single solenoid with spring. Untuk keluaran output nomor 4 kita masukkan ke nomor 4 di double silinder atau bagian negatif. Untuk output nomor 2 ini kita masukkan ke nomor 2 di double silinder atau bagian positif. Untuk elektriknya sendiri, dari pus button 1 ini kita berikan daya 24 volt, kemudian kita cabang dayanya dimasukkan ke pom di relay 1. Untuk keluarannya kita masukkan ke coil relay 1. Untuk ini dayanya dapat dari keluaran relay on. Terus kemudian keluarannya masuk ke coil 1. Di sini push button 2 ini sebagai pengunci. Karena kan di sini NC, jadi listrik terus mengalir sampai push button ini ditekan, maka akan terputus. Baik, kita coba. Kita nyalakan jika push button 1 ditekan, maka silinder akan maju ke depan. Karena kan kunci, jadi di sini tidak langsung kembali. Jika push button 2 ditekan, maka akan mundur ke belakang. Jika push button ini sama-sama ditekan, maka silindernya akan maju ke depan dan otomatis akan kembali ke belakang karena dominan on.